Korra kohta ma ütlen, et katsuge olla oma väljaütlemistes lühidad ja keskenduge teemale. Ja olles seda nüüd rõhutanud, annan ma sõnajärje tagasi Kristjanile. Ja ma olen au olnud temaga kohtuda Brüsselis ja nüüd on ta meil siin meie esinemas Tallinnas. See, millest mina täna räägin, on see, kuidas me saame aidata mehi. Ja mina tahan rääkida meestest, keda ei ole aidatud. Ja räägin nendest nii-öelda vihastest noortest meestest, kes väljendavad oma viha onlainis. Ja tegeleme aktiivselt nende kogukondadega, mis onlainis väga aktiivselt oma viha väljendavad. Mida ma viimaste aastate jooksul olen teada saanud, on väga palju selliseid ajakirju, mis spetsiaalselt on pühendunud niisuguste meeste lugejaskonnale, manifest näiteks. Ja mis on siis selliste noorte meeste psühholoogiline või sotsioloogiline taust? Tänasel praegu me tegeleme siin nii-öelda jätkutegevusega. Meil on riigi poolt algatatud analüüsi läbi viimine, ehk me tahame välja selgitada, kui palju või kui suur on vihaste meeste osakaal Põhjamaates küberruumis. Meie hüpotees selle töö jaoks on see, et me näeme mehi, noori mehi, kes saavad kokku online kogukondades. Nad räägivad kurbusest, nad on tõrjutud ja nad on üksildased. Mida me veel näeme? Me näeme, et on mehi, kes seostavad oma kurbust ja üksindust ja võrdlevad seda olukorraga, kuidas oleks võinud olla. Ja see digitaalsus tegelikult annab ju kõikidele nendele küsimustele ka sellise globaalse subkultuuri võimaluse ja arusaamine, mis asi on hea elu. See loomulikult sõltub. Aga nii või teisiti sellistesse kogukondadesse kogunenud mehed, nad tunnevad nad millestki ilma jäänud. Ja sellepärast siis keskendutakse mingisugustele sellistele lahendustele, mis tihti peale on anti- või ebasotsiaalsed. Mida me siis välja selgitasime? Et tegelikult selliste noorte meeste proportsioon on suhteliselt suur. Nad ütlevad, et nad ei saa käituda niimoodi koolis või kuskil avalikus ruumis, aga nad saavad olla nemad ise või sellised internetis. Ja näiteks nad ütlevad, kui mul oleks olnud rohkem võimalusi seksuaalselt ennast välja elada, võibolla ma oleks teissugune, võibolla siis ma oleksin õnnelik. Kui mul oleks olnud võimalus seda, siis ma oleksin õnnelik. Ja see, et nad tunnevad, et nad ei ole õnnelikud ja see, et nad ei saa seda otse välja öelda, sellepärast, et see ei käi kokku nende arusaamisega, mis asi on mehelik mees. Ja kui me räägime vähemustest, siis tavaliselt me mõtleme naistest, me räägime immigrantidest, me räägime teistsuguse nahavärviga inimestest, nii et alati on niisugune tunne, et keegi teine on nagu kas siis tugevam või mina olen nõrgem võrreldes selle kellegi teisega. Siis on meil ka sellised ultra parempoolsed kogukonnad ja inimesed, kes sinna kogunevad. Need on mehed, kellel on tohutult tugev ja suur enesehinnang. Nad mõtlevad kõike ise enda spektris, kõike mina. Ja tavaliselt on see seotud Ameerika ja Ameerika poliitikaga viimase 15 aasta jooksul. See on selline ideoloogia, mis ei paku lahendusi, vaid pigemini keskendub nendele probleemidele, mis praegu on olemas. Ja nad lihtsalt ütlevad, et meile see ei meeldi ja nad me ei saa öelda, et neil on üks nii-öelda esindaja või eeskuju, keda tuuakse. On palju rollimodeleid või eeskujusid, keda järgitakse ja
räägitakse juba rassismist ja reaalsest rassismist, realistlikust rassismist ja tihti peale sellised inimesed alustavad oma sõnavõttu öeldes, mina ei ole rassist, aga, ja siis räägivad, ja mina ei ole aga, ja seda tehakse nii-öelda valge inimese seisukohast ja alati on see teine, et nemad tulevad, nad võtavad meilt ära seda, nad võtavad ära meie riigi ja sellised ultra parempoolsed, nad on äärmiselt konservatiivsed ka sellistes küsimustes, mis puudutavad perekonda ja kogukonda. Aga peaasjalikult on see tegevus digitaalne. Nii et isegi kui nad võib-olla matkivad reaalse elu poliitikuid või idealiseerivad neid, siis tegelikult neid toetavad ja nende nii-öelda enese väljendus toimub just nimelt online kogukonnas. Ja siis on veel üks seltskond, need on siis suur asendamine umbes nii, et kui me saaksime lahti nendest ja nendest ja kui me saaksime tagasi oma väärtused ja selliseid Instagramis ja Snapshotis jagatakse väga palju niisugusi lehti. Siis on olemas incel-grupid, ehk nende taust, sotsioone taust on täiesti teine, see on nagu rohkem psühholoogiline. Tegemist on selliste meestega, kes kogunevad onlainis, et arutavad sellistel küsimustel, miks me oleme nii-öelda sunniviisilises sölibaadis, ehk meil ei ole teist viisi, miks me ei saa seksi, sest meil ei ole teist väljapääsu. Ja need on rohkem nagu niisugused, kellel ei ole võib-olla kogemusi ja nad arvavad, et keegi teine on selles süüdi ja nad tihti peale arvavad, et see seksuaalne võimekus on inimesel midagi niisugust, mis on talle kaasa sündinud, kas see siis tema väljanägemine või tema nahavärv või midagi niisugust. Ja nad jällegi näevad seda niimoodi vastandumises, et on tüüpilne mina ja nemad. Ja tihti peale on tegemist ka vasakpoolsetega ja öeldakse, et seks on midagi niisugust, mille pakkumine on naiste ülesanne, aga nad ei saa sellega hakkama ja nad ei mõista, tähendab nende jaoks on seks nagu mingi kaup, mida üks peab osutama ja teine peab saama ja seks on nende jaoks õigus, see ja mis puudutab siis olukorda, et nemad sellest osa ei saa, mis iganes põhjuses nad tunnevad, et nad on jäetud üle mingisuguse, ilma mingist põhiõigusest. Ja see on umbes nagu siin matriksilaadne lähenemine, et umbes nii, et sa oled korra valgust näinud ja nüüd sa pead siis selle vastu võitlema. Ja see võib olla näiteks sellised inimesed, kes samuti ei saa osa seksuaalelust, aga nad peavad kõiki naisi pahelisteks, süüdlasteks ja nad kuuluvad nagu selles mõttes kokku. Ja feministlik kultuur lõppude lõpuks sureb välja sellepärast, et kas mehed on siis demoraliseerunud või on muutunud liiga nõrgaks, et naisi kaitsta. Ja selle väljaütlemise on omal ajal teinud Anders Breivik peaaegu 10 aastat tagasi, me kõik teame seda nime Norrast. Aga kuidas me töötame? Me tahame neid noori mehi nagu kaasata, sest me saame aru, et nendel tegelikult ühine joon on see ebakindlus. Ebakindlus ja nendesse kogukondatesse kogunemise mõte ongi see, et nagu tunda ennast tugevman, et ma ei ole üksi, minusuguseid on veel. Ja kui nad ei leia seda tuge kusagilt mujalt, siis internetisse kindlasti on neil kättesaadavam. Ja alati on niisugune tunne, et ühiskond on nende vastu ebaõiglane, ühiskond on ohtlik, eliit on ohtlik ja pahatahtlik ja et ma ei ole piisavalt hea, et sinna kuuluda ja sellepärast ma olengi üksi ja sellega üksi ei saada hakkama. Aga kui me saaksime niisuguste inimestega rääkida ja rääkida sellest, et on võimalik abi saada ja see abi ei pea kindlasti olema samasuguste inimestega vestlemine kuskil kogukonnas, vaid me saame aidata.
no mis võib siis olla uhuks valgele mehele aastal 2020? No kas või näiteks see praegune Me Too liikumine või Black Lives Matter või feminism või kas või see, et kui senini on arvatud, et valge rassi esindaja nagu omab mingisugust ülimlikkust ja nüüd me oleme selle arvamuse nagu noh, ajalukku jätnud, siis manosphere ei ole mitte see, millest me siin räägime. Kui me eelmine aasta küsisime tuhandeid inimesi, kas nende arvates on võrdõiguslikkuse saavutamise võitlus läinud juba liiga kaugele, siis 43% inimesed, jah, on mindud liiga kaugele. See liikumine, need ideoloogiad, need on tegelikult omandatud Hollywoodi filmides, kus on ilma nägudeta kangelased, peategelased, kes võitlevad rõhumise vastu ja kes hoiavad eemal pahed, mis sähvardavad meie ühiskonda. Ja pahe tihti peale on kas eliit, kas vasakpoolsed ajakirjanikud või naised. Loomulikult jäljendatakse seda onlainis. See on nii lihtne. Kui hakatakse radikaliseeruma, siis järsku saadakse ka sellise populaarsuse maik suhu, et onlainis võid sa olla rockstar, onlainis võid sa olla sama tähtis tegelane kui mingi Hollywoodi filmi kangelane ja sul on vaja võidelda feministidega, sul on vaja jagu saada feminismist. See on tegelikult kultus ja me oleme loonud sellised pseudo rockstaarid või tähed onlainis, millega haakuvad just nimelt niisugused tõrjutud meeste grupid. Ja et see kõik kokku võtta, me näeme, et noored mehed üha enam ja enam otsivad anonüümsust digimaailmas, sellepärast, et nad on haavatavad ja haavatav olemine ei ole maskuliine iseloomujoon. Ja mis oleks, kui näiteks selline inimene saab selliseid palju laike ja kui talle saadetakse pilte ja see oleks mingi hoopis teistsugune asi, aga seda nad ei saa siiamaani. Ja sellepärast me peame küsima endale, et miks need mehed olles onlainis sedavõrd võimekad ja saavad sellise happy või õnneliku kogemuse. Kui sa oled õnnelik ja sa näed hea välja ja sa paned üles õnnelike pilte, siis sa oledki õnnelik. Kui sa ei suuda sellist asja genereerida ka onlainis, siis sa oled automaatselt looser. Ja Instagrami elus, mida me tahame saavutada, me tegelikult tahaksime, et need mehed pääseksid nagu nende trellide tagant välja. Ja üks intervjueeritav ütles meile, et laps, keda nii-öelda küla omaks ei võta, loob endale enda oma küla. Ja me kuuleme tihti peale, et naised peaksid minema tagasi kööki ja immigrantid peaksid minema tagasi sinna, kust nad tulid. Aga õiged mehed, meie peaksime tulema tagasi siia maailma ja leidma õigeid naisi. See on nagu selline vastukultuur, mis on tekinud ja 150 aastat tagasi oli võrdlemisi lihtne olla valge keskealine mees, aga tänasel päeval on see stereotuup, mis on mees olemine, see on nii palju muutunud ja mehe staatuse saavutamiseks, no siin on sellised traditsioonised piirangud umbes nii, et sa pead liha jo sööma, mitte olema taimetoitlane, sa pead oma kohvi mustalt jooma ja see toob sulle õnne ühiskonnas. Ja kui sa oled haavutav, kui sa oled üksik, kui sul ei ole oma noh, nii-öelda suhtlusringkonnas hästi teenivaid vähemalt sinikraasid, siis sai jõuagi õnneliks olemiseni. Ja
suurem osa inimesi, kui me paneme nad skaalale õnnelik kurb, siis suurem osa mehi ütleb, et mul on okei. Ja, aga kuhu siia mahuvad kõik meie hobid ja kõik need tugisüsteemid, mis meil on, see mängib väga suurt rolli õnnelik olemises. Ja kui me seda kõike ei arvesta ja ei kaasa, siis me ilmselt seda olemasolevat olukorda ei muuda ja tulemuseks ongi see, et sa ei ole mitte ainult kurb, vaid sa oled õnnetu ja õnnetu olemisele järgneb lootusetus ja lootusetusest edasi tuleb viha. Ja me näeme, kuidas need mehed selle asemel, et muuta ise ennast, on tegelikult võtnud teise lähenemistee ja nad loevad ennast nagu sellise vastukultuuri loojateks ja väljund selleks ongi just nimelt siis digitaalne vägivald ja põhi nägemus selle juures on see, et alati on keegi teine süüdi selles, et ma ei saa olla õnnelik. Küsimus on ainult selles, kes see on, kas need on naised ja see tegelikult selgitab kõiki meie varasemaid emotsioone. Miks ma olen alati olnud õnnetu? Alati ma olen teinud kõik enda poolt sõltuva, et ma naistele meeldiks, aga ikka. Ja siis sealt edasi võibki võibolla, see oli üks kiri, mida paar tundi enne enesetappu üks noor mees saatis. See oli tegelikult enesetappu kiri, hüvasti jätu kiri. Ja et ma nii proovisin, et ma meeldiksin rohkem inimestele, ma proovisin, et mind armastatakse. Ja selle kirja on kirjutanud ilmselgesti väga kurb inimene. Ja siin on keegi, kes on 26-aastane, ilma sõpradeta, ilma tööta, ilma tüdruksõbrata. Kas need on kõik eraldi võetavad intsidentid? Ei ole ju. Tegelikult selliseid mehi on onlineis nii palju ja väga lihtne öelda, et võtame selle platformi ära ja kogu lugu. Aga need kogukonnad, nad on heidikud, nad on tõrjutad ja nad püüavad oma häält kuuldavaks teha. Suurem osa inimesi neid lihtsalt ei kuula. Ja võibolla meie saaksime nende inimeste õnnetu olemist natukene vähemaks teha ja kas mitte sellistes kogukondadest ei tulegi see soov planeerida mingisugust järgmist terroristlik atakit, rünnakut. Suurem osa digitaalseid vaenlasi, feminismi vaenlasi või ütleme progressiivsuse vaenlasi usuvad, et nemad on kuidagi moodi poliitiliselt või filosoofiliselt egalitaarsemad. Ja on selline arvamus, et meilt võetakse midagi ära ja seda kardetakse. Ja tihti peale öeldakse, kui nad oma vahel onlineis suhtlevad, kas mul on õigus, kas neil on õigus. Ja me tegelikult oleme aru saanud, et viha on ainus nii-öelda maskuliine iseloomujoon, mida sellised inimesed oma vestlustes nagu mõistavad või aksepteerivad. Ja kui me hakkame ainult viha ravi niisuguste olukordade vastu võitlemisel kasutame, siis see on tegelikult lumepalli efekt. Võidakse küsida, et aga et miks ei tohi siis mees vihane olla? Sest tegelikult see, mida tehakse, ütleme sellistes turvalisemates keskkondades, on ju väga ilus. Räägitakse läheduse suhtest, koos olemisest, räägitakse vennalikusest, räägitakse väärtusest, räägitakse personaalsetest eesmärkidest, solidaarsusest, mis on isenesest kõik väga kena. Aga kuidas me saaksime neid endaga kaasata enne, kui see niisugune positiivsus selle asja juures, et tahetakse seda õlatunnet ja omasuguseid, et enne kui see pöördub tõeliselt vihaks ja agressiivsuseks.